Ja tuu ongi ju supervõimetega, et nii pisku pensioniga ellu jääks. Nii, jah. Nii, jah, et prügikasti naanitab keki mekkinele. Teate mingi ma supervõimega siin Ameerika talenti saate, kui tahate. Ma pellu meeles, et mis te läliselt, et selle haiguse sa endale manu. See ei ole sääne supermuti konkurs, üldse sa pead midagi laulma või tantsma, midagi kunsti tegema. Sa laulad midagi juba. Küll ma laulan. Ma laulan. Jaa. Jaa. Või midagi, laulab. Aga teiti midagi rohkem. Ma või laulab. Aga ma tõne plaan. Mida ole rähme sinna hobis? Mida ei laulma? Vaata, kes on praegu Eestin kõige kuulsab soo? Vaata, laulja sa ütled. Nimetatu artist. Kes on? Nublu, muidugi, jumal, Nublu, no ega üsti Nublu, no mina mõtlin, et no mis ma kehvel... Kulatu Nublu, tu pini! Ei ole pini, inemine on! No võtti, ja siis ma mõtlin, ma ei saa ju kehvel pole, ma olen siis Nublu, ma olen muid, ma mõtlin juba nime ka välja hindeleda. No võtti, ja niimoodi, ma käin, ma väheksin muuda enda välimust kõned. Täpselt, mul on õige rõivastus. Jaa. Ta ei ole niisama värmide. Aga mul on teid ka vaja, mul on teid kõiki vaja. Ei ole teid sa olema. Et te teite mulle pläkki sealt hakkan. Võtvad sinna plakutati. Pläkki või? Jah. Pläkki, nii, võtta teile. Mille ei ole? No nii, ma tein sõna ka valmis ja kõik on hästi. Nii, Tibet, mul hakkab mõmisema nüüd. Pakku mõmi kämmera. Mõmina räpom soo. Mida nüüd vana mis ütleb, et ma tu mõmises? Ei lakki, hakkab mõmises kotta. Mitte sa andsid tempo, aga jumal, võta vana inimese tempo võiks. No, ma ei saa nii kippasta ju. Võtas vana inimese tempo. Ti võid ikka mõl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 
ele. Mäen sen vallan. Valt on põlva ja kodus on lahe. Lahe on elosel. Lahedal. Vaata, ma kõnele ka mille vahetal teile nagu selgitamist. Ütles seda kega üks liit, et räpp on selline räppilast pärit moodus, kus te selle küla uudisid ette kõnelda. Toda tiepa tiedi, toda ma olen teile kõnelda. Aga vaat, nüüd on see värk. Et Eestin on üks laulja, või keda kõik ette kummardasid, et on tuu. Saurus. Vaata, ja vaata, mina tea, nüüd on Eestimaal moodu niimoodi, et pead laulma niimoodi nagu hingeltad. Vaata, ta on siis ütlesena ka selline populaarne laul nagu lähedad. Vaati kuuluvad. Ja vaata, laul on niimoodi, Ma ei tea, mille ta niimoodi laulab. Juhu on ta moodu. Ma mõtlik, et ma laulan siis, ma panen ta Nublu. Ma panen ta Nublu ja siis panen selle Taukari kokku. Ma ta tiisan see kombinatsiooni ja siis olen veel populaarselt. Ütles, aga ongi selle Nublu ja Taukari segu. Ma siis, ma laulagi praegu seda. Väga hea mõmise keedes. Harjatage, et on mõmise. Talv on käen, kui ei kaon oma lehe. Ma tahas üle sotsi oma vana mehe. Kosta nüüd mul kondas ja midagi ma tege. Ahuma, kui tii asja must ei saa. Kui meist ei ole lahedal? Ei ole lahedal.
Itse asiassa kuka hummen, mä otan tätä kotoa. Olko kiet naisita lonnu terve roto, on sillillekin selke tai levis hinta kylke. Kuinkin juttu on hullemtal, kun me lähe hylke. Aika hän mamma on teet, super mamma on teet. Aastan kerto mõta, kun miis on kaine, vaan siis mä tunnen, kus te olet imä nainen. Tunne päivän nimen, mä elon pysy kavaa, ja murret mulle ei ole sääl pölvaa vallan. Aika on tukki pöskunnä. Erikki hää on mul tolle yle nii, et pensionäril, mis pensionäril viga? Elä ja häitse, tuleval aastal mano saad tervelt eurot säitse. Säitse, tervelt eurot säitse. Lahe on elosan, põhvamaal. Lahe on elosan, põhvamaal. Ai teet, näega. Vaata mõmmas ja näega. Ma mõtlemki niimoodi, siis me jagame pooled osad mõmisese mul takkan. Ja siis osa jääb see mulle plaksutama ka. Ja kõiki ma võtan teid sinna konkursile ütled. Ei, kõiks ka. Ei, ma võtti tolle peal, et sa siin ühtegi tantsi või lauda või ja kõike võtki, et aga võtki. Aga palo ei kasvas lauda, kui sääne ei ulada ja päev. Oota, võtku oma kõrval! Oota, et mäletama laulu. Las ma tantsi inne. Oo! Loomulikult. Sa oled inne superstaari sa jätku makku. Jah. Ma olen oma. Sa tantsid või? Ma ülitan. Ma ülitan. Selle pärast, et ega, no muidugi joh, tegelikult on ta tantsub ka sääne asja, et hehe, ei ka. Ta on ikka musumine ära venelis. Ma ei ole tõllele me naanugi, mis sa naarat juba. Sa on superstaar selle pärast. Ei ole superstaar. Sa pürgid juba seda. Oot, tuu õige, tuu õige. Oot, et aga sääne asja, et lapsest saadik ma tahtis paletti artistis saia. No ma kaed mõni ei usu minna siin, hea küll ei usu usu olnud. Mis sa arvad, et meil on nii ämmele olnud? Ma ei tea, siin mõni 7 kilo maha võtma otakadu provas, et siis on sama peenike kui maal jumala. Ühe hästikene külmaate teeb. No muidugi sinna lõppada ei tagasi, et ei midagi. Muidu sa arvas meelegi, kus see on sama olnud. No mis, ära ütle. Küll sa kui tõrk oled, küll sa oled tõrksi otanud. Ma tiiad hindad. Tõrka, sa tiiad, jumala aadu, tuul aadu võtsema kõrraga ära ajamest. Aga taadu mul linnas post, no peab olid sina. Väga palju puud ei ole. Aadu, kui sa oled, mis kobe. Ja võtti oma...